Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kesempatan saq mulia niki, nyengke pesopoq berbagai macam ruan kebaikan-kebaikan, nyengke gabungan atau mengumpulkan kebaikan, keistimewaan-keistimewaan saq araq leq bulan Ramadan. Pertama, pelungguh sami tiang dalam keadaan berpuasa. Saq kedua, tiang pelungguh sami niki dalam keadaan nyengke nuntut ilmu. Seduaan niki adalah pegawean wajib. Seduaan niki adalah pegawean wajib. Terlebih malik pelungguh sami tiang, nggih. Masih merantai ke lagu itu. Boleh banget. Oke. Yo, ni kebekir tiang biar sanuzul niki belian pahala tu merampe balik kanca. Itu tiang saling merampe. Kembeq menurut balung bih doang masih tahan puasa. Tetap puasa sekalipun balung tukuah bih sebulan niki saq merampe. Niki pada-pada thalabul faridah, nyengke tuntut kewajiban atau menunaikan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kewajiban untuk sesama manusia. Merampe mungkin juga kewajiban karena memberikan nafkah, nafkah. Oh, sini dalam begawean dunia-dunia tanya, ni sing demoh ibadah nyengke puasa. Merampe niki juga adalah ibadah. Mun ndeq merampe, bilang ya berzakat. Napi kadu berzakat dan sebagainya. Niki juga bagian daripada kewajiban pelungguh sami tiang sesama manusia atau kepada diri untuk menunaikan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh sami tiang juga ya tunaian ruan kewajiban hidup sosial kan. Napi baru berupa merampe. Wah, tahu soal gabah niki mah. Tunah, tunah iya. Nggih. Yang kedua, baru iman baru niki entan merampe, ndeq patah semangat, ndeq lemas, ya lumbar ngaji sekalipun memanfaatkan beberapa waktu, seberaq waktu niki mut kadu, mut manfaatan untuk menuntut ilmu, duduk di majelis, majelis zikir, majelis ilmu. Sekalipun sekediq, seberaq. Nabi basen Deside Nabi, manik Deside Nabi, "Thalabul ilmi fariidatun." Menuntut ilmu niki adalah pegawean wajib, nine maupun mame, toaq maupun kanak. Toaq kanak, nine mame. Bahkan basen ulama, ini, basen ulama dalam sopoq kitab tafsir menerangkan bahwasanya ilmu niki adalah nafkah batin bagi istri. Jadi pelungguh mangkin adeq siliq ngaji harus betajah siq selakian bale-bale. Harus betajah siq selakian bale bedeng niki. Karena nikmat iman dan ilmu niki adalah bagian daripada nafkah batin yang harus terpenuhi, harus terpenuhi siq dengan mame, siq mame. Lamun baru berangkat ngaji jok niki, tunas endeng sangu, lalo ngaji. Hah? Karena niki adalah nafkah batin. Dia sebagai suami, dia sebagai selakian, wajib beng pelungguh sami sebagai istri, sebagai sebini, wajib tebeng ilmu, wajib tebeng berembe care adeq saq bertingkat, berumpuk, bertambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun adeq butuh jok sangu, wajib tebeng sangu. Butuh jok kendaraan siq lalo ngaji, wajib tebeng kendaraan. Laguq enggaq anu, ndeq naraq bedoe napi-napi semame keniki. Kalau lalo ngaji doang biasa. Bisa. Min babil istihsan. Oh iya, angen dengan ini. Hah? Muni ngendeng, ngendeng izin lalo ngaji. Tetep izin niki jadi musuh. Sekalipun pegawean solah. Misal ni tebik enteh dengan kancaq lalo ngaji. Hingga kira. Ha? Iraq milu dia ngaji dah. Ade di sadu, misal, wah, ade malalo ngaji uni. Suruq nato, ni suruq berato. Lamun meno, ade siliq ngaji. Sai siliq ngaji selakian, siliq ngaji, perlu lalo ngaji, lamun naraq ilmu. Ni ya suruq ajar, masih naraq ilmu berbeda dah, niki. Berarti selakian niki nyengken menghiraukan kewajiban ande turut bahasa ulama baru yang disebut Imam Al-Bajuri berpendapat bahwasanya iman dan ilmu niki adalah bagian daripada nafkah batin. Wajib terpenuhi. Lamun milik berarti selakian niki mele tebaraq, mele kecerica. Tan kewajiban mendah wajib membeng ilmu, wajib mengajar. Wajib mengajar. Talabul ilmi fariidatun, wa inna talibal ilmi la yastaghfiru lahu kulla syai'in. Bagi dengan saq lumbar nuntut ilmu, dengan lalo nuntut ilmu niki, yang tican tetunasan ampun, tetunasan maghfirah, yang tebaca istighfar, isiq selapuq saq mun liwat niki saq lalo ngaji. Hattal hitana fil lujjah. Masuk dalam hadis. Hattal hitana fil lujjah. Bahkan sampai-sampai empaq saq araq leq laut. Empaq saq araq leq dunia niki. Baruq nyengke liwat ngaji jok niki, bih. Napi tetunasan ampun, tetunasan maaf, tebaca istighfar, "Ya Allah, ican ampunan fulanah, si fulan bin fulan, fulanah binti fulan." Beng maaf. Ican ampunan maaf. Panjang pelungguh tekaji niki, ya Allah, saq lumbar ngaji. Nah, mangkin timbul pertanyaan, kembe Deside Nabi niki memberikan contoh hattal hitan, sampai-sampai Nabi baruq empaq saq araq leq laut, kembe empaq kepiaq jadi percontohan. Jadi bahasa ulama Ibnu Abdul Bar. Bahasa ulama Ibnu Abdul Bar, kembe nampun, napi aran niki empaq kepiaq jadi contoh. Khassahul hitan likaunihi la lisana lahu. Deside Nabi mengkhususkan ikan sebagai contoh, empaq jadi contoh di hadis niki, karena empaq niki enggaq-enggaq makhluk Allah Taala saq ndeq bedoe elaq bahasene. Empaq niki ndeq bedoe elaq. Meno tan ndeq bedoe elaq masih tao ni bacean istighfar, tao ni tunasan maaf, tunasan ampun bagi dengan-dengan saq lumbar nuntut ilmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh sami Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadir rahimakumullah. Ndeq terase tiang niki pertame 10 akhir jauh mulai sepi, wah. Mulai sepi. Namun pertame 10 akhir bulan Ramadan, napi siq sepi, eleq dengan Arab niki, leq Mekah niki sepi nih dah. Mulai 10 akhir napi dengan iktikaf. Iktikaf gawe, begitu iktikaf masjid. Deh, di toko tu iktikaf. Tiang pelungguh jaq 10 akhir jaq. Toko lain selalu. Iktikaf, itu beda. Mengenai Arab, atau ulama-ulama tiang pelungguh sami niki, begitu masuk 10 terakhir bulan Ramadan, iktikaf, pokok begitu iktikaf masjid. Diawanan di kitab-kitab fikih niki, rentang atau goyang, girang, dait. Lamun bab puase, inggas bab puase niki pasti tekoloq bab iktikaf. Karena Deside Nabi mengajarkan tiang pelungguh sami di 10 terakhir bulan Ramadan, ie care memperoleh atau berusahe boyaq saq aran malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Berminta iktikaf tempur leq masjid. Itu leq masjid ane ni seluaran saq munggah sembahyang subuh. Napi kono selesai sembahyang subuh, meroq leq masjid iktikaf, baca Al-Quran sekian juz. Demi ngandor tidak noleh. Kalau dia tahu itu ngandor balik berangkat malik. Ya, lain-lain cahaya. Dan mudah-mudahan mana-mana turut pegawean Deside Nabi, mana-mana turut pegawean para alim ulama, ulama-ulama pelungguh sami tiang saq terdahulu, mana-mana iktikaf juluq berembe entan selak magrib kance isya. Ane setelah mana-mana ndeq kemadean leq 10 terakhir bulan Ramadan niki ndeq kemadean sembahyang tarawih. Ndeq kemadean sembahyang tarawih. 10 terakhir bulan Ramadan ndeq kemadean sembahyang sunat syuruk. 10 terakhir bulan Ramadan ndeq kemadean sembahyang sunat duha. 10 terakhir bulan Ramadan ndeq kemadean sembahyang sunat tahajud. Itu termasuk dengan saq merugi. Meleng nyaur lamun nyambung tedem malik. Ndeq sambung sahur niki siq sembahyang tahajud. Ndeq sambung. Rugi. Rugi bahasa ulama. Tidak memanfaatkan, ndeq kadu kawin entan saq meleng. Meleng siq besuap doang. Meleng siq besuap doang. Ndeq meleng siq memenuhi rohani. Ndeq meleng siq penuhi roh. Cuma awak, raga niki doang, jasad doang mun bebesuh siq meleng. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang mungkin ada maraq tersebar minimal di 10 terakhir sisa-sisa Ramadan niki, ya manfaatkan malik mungkin. Sing napi betaon, mungkin niki Ramadan terakhir jaga, puasa terakhir jaga. Lah, lemaq taun 1448 Hijriah mun saq masih irup. 1448 Hijriah. Mun saq masih ican umur dalam keadaan sehat. Masih umur laguq ndeq tao gaweq puasa. Masih umur laguq ndeq tao gaweq terawih. Nah, ya mudah-mudahan tetap masih bait kance Ramadan, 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 Ramadan sampai sekian kali. Iman maraq niki dalam keadaan dunia dengan kena macam ruan perang dunia ketelu. Dan kiamat tu. Sampunan putus asa ya gara-gara napi aran lemah beribadah. Ia jadi penyemangat tiang pelungguh sami niki beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus yakin mana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nie teazab dengan kezaliman sopoq kaum, nggih. Suatu kaum tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kezaliman selama di dalam kelompok, selama di dalam kaum niki masih naraq dengan-dengan saq mele gaweq kebaikan. Masih naraq dengan saq mele kayun gaweq kebagusan, kebaikan. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang niki, timaq ruen keadaan dunia maraq penyerminan mangkin, cerminan ruen dengan perang tu kau. Cerminan, napi mukirangin, tutup dengan cerita Iran perang kance ni Israel. Mil begitu doang. Laguq sampunan ye sebab putus asa, putus harap di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, berhubung momentum pelungguh sami tiang mangkin niki adalah momen peristiwa santer siq agung, santer siq mulia, bahwasanya di bulan Ramadan niki, ia tao tutus diangkat, telantik Deside Nabi menjadi nabi. Ia tao telantik Deside Nabi menjadi nabi dan rasul. Bulan Ramadan, ia tao turun perintah, ia tao turun ayat Al-Quran pertama kali atau sampun kenal dengan peristiwa nuzulul Quran. Turun Al-Quran dari Lauhil Mahfuz. Nggih, turun Al-Quran dari Lauhil Mahfuz niki ikhtilaf ulama. Berbeda pendapat ulama. Napi aran, peristiwa sambil terjadi di bulan Ramadan dengan Al-Quran niki turun dari kalamul zati atau Lauhil Mahfuz kepada Baitul Izzah, dari langit-langit dunia. Kemudian dari langit dunia turun kepada atin, kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq saq berpendapat turunnya Al-Quran dari Baitul Izzah, turunnya Al-Quran dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah dalam keadaan 30 juz. Maraq saq mangkin niki 12 juz langsung. Ye kantun. Pirang kantun turun ini malam tanggal 17 bulan Ramadan. Ini bahasa ulama. Kedua, bahasa ulama, araq saq berpendapat masih peristiwa turunnya Al-Quran tanggal 17 Ramadan ini adalah peristiwa saq terjadi turun dari Baitul Izzah kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama kali, yaitu surah Al-Alaq. Iqra niki ayat 1 sampai ayat 5. Itu terjadi leq bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan. Mungkin pelungguh sami tiang mudah-mudahan wah 17 kali khatam. Pire kali menamatkan Quran? 17. Lima. Kurangin pitu tambah sekeq baluq jari. Sekeq tambah pitu jari baluq, baluq kali, araq baluq kali. Baluq kali, baluq. Alhamdulillah, syukur-syukur, saq mane-mane. Dengan balik ayat, dengan ni mauq khatam, mauq namatan sekali. Alhamdulillahi rabbil alamin. 15. Dengan balik ayat niki malam tanggal 16 dengan balik ayat. Berarti tanggal 15 setiap malam niki dua juz. Bilang jelo, kelemaq sejuz, malam sejuz betaun. Sekurangi minimal sejelo sejuz. Lemaq dia tutuq bulan Ramadan, tutuq baca Quran. Ndeq tutuq baca Quran, khatam bacaan Quran, bener. Ndeq tutuq bacaan Quran, sejuz. Nah, dari Baitul Izzah dibawa ke jauh Al-Quran niki isiq malaikat Sayyidul Malaikah, penghulu para malaikat, ketua rajin para malaikat, jauh kepada baginda Nabi niki dalam keadaan beruntun sekediq demi sekediq. Tergantung berkesesuaian dengan asbabun nuzul. Beberapa ayat beduwe asbabun nuzul. Araq sebab turun, araq sebab entun. Ayat-ayat Al-Quran niki. Ini araq penyebab entun. Oh, ayat niki sebab turun, maraq pelungguh sami tiang mangkin, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Side Nabi pulih puase, gawe ibadah puase niki setelah kewajiban tiang mungkin disisip, nggih. Antare 9 atau 10 kali mau gawe antare ibadah puase seumur hidup. Hanya sekali mau gawe dalam keadaan 30 hari, sise niki 29 hari di bahasa ulama. Kemudian Nabi, "La'allakum tattaqun." Adin saq pelungguh sami tiang merasakan, tahu tidak, asbabun nuzul, penyebab pentunan ayat niki, penyebab keturunan perintah niki, adin tahu berembe idap kelapah Deside Nabi mendakwahkan agama. Adin tuikan idap berembe kelapah para nabi, berembe kesusahan, berembe penyusahan para nabi niki berdakwah sebaran agama Islam, mbe lapah, mbe terhujat, mbe tersiliq, mbe terkerumun. Dengan lapah terkerumun, mbe ragam belum. Hah? Pelungguh mangkin ande baru kamriah. Terus bebuke. Wayah bebuke, berembe basian selakian niki. Selakian den tambok kanduk. Ndeq mele ragam muan niki. Ite lapah, mbe lelah. Lelah merampek, lelah meriap, malik nyir den kanggo kan? Milik ngeragam terus. Jadi yang tuikan bahwasanya ujian para nabi niki, oh, melek menu jari nabi. Ternyata dari Nabi niki ujian lebih beleq. Demikian juga para ulama, para guru-guru pelungguh sami tiang niki, pade ujian, beleqan setan nie daripada setan ite. Dia terilang lawan separuh. Dengan bahasa-bahasa yang mungkin mun paran tuan guru niki malaikat, mun paran ustaz niki sebagai malaikat yang tao gawe kesalahan. Beleqan setan nie, araq jalan masih ini tergoda isiq pegawean-pegawean maksiat. Napi-napi jari? Kecuali malaikat Jibril jari jaq ini. Ini pada salah, sehingga dia darah nafsu ni jaq mun tiang pelungguh sami niki bahkan tujuh tingkatan nafsu ia ada dalam diri. Ndeqman gangguan setan. Lianna syaitana yajri majrad dam. Kebecat setan niki mencari kesempatan dalam diri tiang pelungguh sami niki maraq kebecat perjalanan darah. Maraq kebecat perjalanan darah saq ngelek dalam awak niki. Lianna syaitana yajri majrad dam. Perjalanan maraq perjalanan darah, ie siq becat. Begitu araq kesempatan, mele beganggu doang. Serepet. Niki sampunan kalah. Nah, sampunan kalah. Becatan, nie becat, lebih kukuh ite, lebih becat ite. Saq teganggu. La'allakum tattaqun, oh, seyogianya begitu pelungguh sami tiang taon idap. Pelungguh sami tiang wikan berembe rase, ternyate ujian dengan puase niki, ujian dengan dakwah, ujian dengan lalo menyebarkan lumbar para guru-guru tiang pelungguh sami niki, lumbar dakwahkan agame, menyebarkan ajaran agame saq kenaq, anu beleq. Oh, taon idap berembe idap dengan takwa. Metuikan idap berembe idap dengan jari dengan saq bertakwa. Oh, nu ringan dengan bertakwa niki ndeqn beleq kemeleq. Ciri-ciri dengan bahagie, la'allakum tattaqun niki araq bahagie. Araq seneng, ndeqn beleq kemeleq, ndeqn lueq kemeleq, ndeqn tinggi lalo tetep bepekayunan. Ya. Beratur sesampun liwat, ndeqn duit. Ndeq boyaq kebahagiaan niki melalui perkare-perkare saq beleq, ndeq harus bedoe kepeng 3 miliar juluq ampun tie bahagie. Ndeq harus bedoe napi aran niki bale saq mewah megah juluq ampun tie bahagie. Oh, ternyate mauq besuap doang kecemoh. Farhatun inda fitrihi. Berembe malik. Meno kebahagiaan nyengke saq bebuke, meno keseneng, kecemoh, bau liwat leq tantangan saq sejelo niki, bedait kance waye dengan bebuke, nggih, nggih, siq beleq. Kebahagiaan sampai siq beleq, siq luas, kecemoh. Alhamdulillah, mauq puase sekeq. Alhamdulillah, lolos leq puase jelo niki. Alhamdulillah, mauq bebuke. Napi siq bebuke, mauq tekandoq kelecing, mauq tekandoq. Napi? Ya, ndeq cukup bebuke siq pesor kance kelecing, ndeq kirang beboyaq malik niki, berembe taq mele boyaq lasing. Pesor pituq. Makanya, ya, ndeq cukup bebuke siq pesor kance kelecing, lasing cukup jamaah. Ndeq boyaq malik. Niki doang ndeq meleng nyaur, bahase. Siq berembe taq meleng nyaur, one doang siq bebuke pesor kance kelecing, laguq pesor daraq pituq. Sekali wah, serpet. Ini. La'allakum tattaqun. La'alla niki makna litaraji. Ya, dengan penuh harap atau beranggapan. Anggapan atau harapan agar seyogianya atau penuh harap, penuh harap bahwasanya ibadah puase niki mengkategorikan, membawa pelungguh sami tiang ye jari jauq jari hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Oh, laguq base ulama tafsir bahwasanya kalimat taraji, ai kalimat taraji, dalam kata-kata la'allakum tattaqun niki ndeqn pantes, ndeqn sosok yaq tenisbatan kepada Allah Ta'ala. Ndeqn mungkin Allah Ta'ala yaq berharap kepada janji. Ndeqn mungkin Allah Ta'ala yaq berjanji, kemudian memberikan ganjaran, balasan dengan harapan. Wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan kepada kalian berpuasa. Adeq saq jari mudah-mudahan. Ndeq mungkin Allah Taala ya bebase bebanding kene dengan bahasa mudah-mudahan, ndeq mungkin. Napi base ulama, oh pasti lamun wah kene, wah kulu entan puase, wah tepat care puase, pasti kanggo sami tiang tergolong jari hamba Allah saq takwa. Laguq kene entan, kene care. Niki ndeq kene care, terus separo berembe care. Dengan kelemaq doang, boyaq batur mbe tejangkau. Ndeqman kene care puase. Jagaq diriq tileq saq mufattirat. Jagaq diriq tileq mufattirat saq membatalkan puase, lamun ndeq mampu jagaq diriq tileq saq membatalkan pahale puase. Tetu berhubung macam telekah. Tetu tukul, tetu lekah. Tetu melinggih, tetu raos batur. Sehingge napi ndeqman kene. Ndeqman sempurne, ndeqman tepat care puase. Tiang niki wah pire pulu taun puase. Laguq ndeqman iniq jari takwa. Ndeqman iniq tergolong jari hamba Allah saq takwa. Berembe nyata, oh, ternyate puase niki ndeqman tepat. Care puase niki ndeqman tepat, ndeqman kene, ndeqman kulu care puase. Nggih. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, di dalam majelis-majelis saq maraq niki, terlebih di bulan Ramadan, untuk meminimalisir, menghindari pelungguh sami tiang untuk mengerjakan atau ya gaweq pegawean saq lakaran membatalkan pahale puase, siri atau ko lelek niki wah dari imam tedem. Itu majelis taklim tedem bulu ganggu. Lebih baik, lebih solah daripada tetokol nyangkol kelik sangkol dengan. Laguq napi gaweq tu? Ngumpet, raos batur. Lebih lemiq malik tokol di majelis taklim, dalam majelis taklim taun begibah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Majelis taklim, tokol, majelis zikir. Saling gorek, gorek. Batur nyengken khusyuk. Solah, tokol, batur. Bareh dulu nyengken ngaji di bareh ngiran raos. Hah? Napi gaweq? Meniraq batur araq bae ya raos bareh. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, la'allakum tattaqun, agar sira biana. Oh, bahasa ulama sesekian malik yang menafsirkan ayat niki, ini Imam Sibawaih menafsirkan ayat niki dengan bahasa yang berbeda. Napi base Imam Sibawaih, oh, makna tetep, maknanya littarakhi, dengan penuh harap atau anggapan. Laguq sai saq berharap, tiang pelungguh sami. Sai saq beranggapan, tiang pelungguh sami selaku panjak Allah Taala, dengan cara bertakwa. Harapan, mudah-mudahan dengan cara puase niki, harapan dait saq tergolong jari dengan saq bertakwa. Harapan atau anggapan, oh, beranggapan lewat puase niki tiang pelungguh sami, begitu gaweq puase, demit gaweq puase, pasti tie jari hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Mudah-mudahan sugul lemaq di bulan Ramadan niki maraq doe. Tajah doe ulama, "Allahumma la takhrijna min Ramadan." Ya Allah, dendeq mican sugul leq Ramadan niki atau dendeq beng Ramadan niki sugul. "Illa wa qad ghafarta dzunubana," kecuali pelungguh dekaji sampun ampunan doe. Ampunan dose. Betul. Kecuali pelungguh dekaji Allah sudah mengampuni dosa-dosa kami. Dendeq beng sugul leq puase niki, kecuali wah saq ampunan doe, dose siq Allah. Wa qad istajaba da'watina, kecuali endah dendeq beng sugul leq bulan Ramadan niki, kecuali pelungguh dekaji ican kaji napi aran jawaban. Ican kaji jawaban daripada selapuq doe-doe saq ucapan saq bace leq bulan Ramadan. Napi doe saq paling kuat bace bulan Ramadan? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Seleman bebuke bedoe. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، أسألك رضاك والجنة، وأعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Seleman bebuke ye jari doe. Selak-selak terawih ye siq bedoe, sengaq ndeq araq saq lebih beleq daripada keridhaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun rida Allah Ta'ala, jaq napi-napi kayun, napi-napi melem, napi-napi meboyaq. Sopoq ulama becerite, tiang, berembe care adeq saq keinginan akhirat lebih beleq daripada keinginan dunia. Oh, meni care, base ulama. Ndeq bine maraq pelungguh mangkin. Lamun cinte, lamun berangen ojok dengan, ndeq beleq lalo teberangen. Sengaq napi kecewe lebih beleq. Demi ndeq mauq kecewe lebih beleq. Ah, meniki juga keadaan dunia. Mangkin paling akhirat niki sampai-sampai dunia cemburu dengan kita. Paling akhirat, pacu gawe pegawean saq menimbulkan, napi aran niki, memberi ganjaran berupa kebaikan saq leq akhirat. Niscaya dunia niki akan cemburu, dia cemburu dunia niki masih. Amin. Oh, kedek kegisiin hamba Allah Ta'ala niki. Kedek kegisiin panjak Allah Ta'ala niki. Kembe sengaq lebih mendahului akhirat daripada aku di dunia. Nah, beng sibuk, ya, beng perepot, adeq saq ndeq, napi aran niki, adeq saq ndeq akhirat doang jari tujuan irup. Oh, beng harte lueq. Beng, napi aran niki, pegawean, pikiran, tutuq proyek, tutuq pegawean, adeq saq repot isiq aku, adeq repot isiq pegawean dunia. Sehingga lupaq pegawean akhirat. Lamun tergantung tiang pelungguh mangkin saq ticang. Oh, menontan, repot isiq pegawean akhirat, masih cemburu dunia niki. Milu tebeng pegawean dunia, laguq ndeq terombang-ambing. Ndeq sampai bakat isiq dunia, masih tetep teguh, tegak. Napi aran niki, ye boyaq pahale-pahale atau ganjaran-ganjaran jari bekel irup leq akhirat. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Lamun tuah pacu tulu kena entat gawe, bertakwa entat gawe, bertakwa entat nuntut ilmu, bertakwa entat tuntut rezeki, niscaya dengan-dengan saq maraq baruq niki, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia niki kodeq. Di hadapan Allah Ta'ala dunia niki kodeq. Pire laloq kepeng 3 miliar, pire laloq kepeng 2 miliar, pire laloq kepeng sekian triliun bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire laloq, pire moneq tebeng. Laguq berusahe masih. Ndeq nganti doang. Nggih. Sampunan nganti doang, nganti doang. Tesiliq mule jari dengan sugih base. Ndeq tesiliq suruq. Ndeq kene wajib suruq. Ya Allah, lamun separuh niki mun wade lah. Ustaz niki jaq selapuq bedoe, bale solah. Mobil bedoe jangke telu. Tesuruq. Adeq saq kembe, adeq saq ikhlas berdakwah. Adeq saq ikhlas menyampaikan ilmu. Adeq saq ditolok-olok. Hah? Sugih mengolok-olok, napi malik jari dengan jeleng. Nah, piaq dunia niki jari jambatan menuju akhirat. Iye makna, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Dunia julu tesebut, baruq sebut akhirat. Dunia niki jari jambatan menuju kebahagiaan leq akhirat. Kebahagiaan leq akhirat. Sehingga napi khusyuk gawe ibadah, khusyuk gawe napi ruen kewajiban ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq saq tulin pikir, nyengke sembahyang, tulin pikir, ndeq saq bayar utang bar. Nyengke zikir, ndeq pikiran Allah Ta'ala, napi siq tiang pesanguq bije jari, tulin pikir. Tulin pikir. Ya, teringat tiang niki araq sopoq dengan, napi aran menghadap leq Imam Abu Hanifah. Bisa teman lanjut. Dengan niki sopoq jamaah nunas, ketua dari Imam Abu Hanifah. Wahai Tuan Syekh, base jamaah niki, kaji lupaq kepuluk emas 10 gram, base. Lupaq kepuluk emas araq 10 gram. Ngendeng julu Imam Abu Hanifah. Napi base jamaah niki nunasan, napi yaq amalan, adeq saq dait, mbe tepuluk emas 10 gram niki, Tuan Syekh, Tuan Imam. Napi yaq amalan, ngendeng Imam Abu Hanifah sambil saq mikir. Bejawab Imam Abu Hanifah, jarak sekian pengoneq saq ngendeng. Imam Abu Hanifah bejawab, bareh oleq-oleq meleq majelis, base Imam Abu Hanifah, gaweq sembahyang duha 8 rakaat, base. Leman dait, lamun leman gaweq, leman dait sampe sembahyang duha 8 rakaat, leman anu malik sembahyang duha 8 rakaat. Leman dait sampe due jelo, jelo ketelu malik sembahyang duha telu rakaat. Sampe seminggu gaweq. Mun amalan isiq jamaah niki. Demen jelo kedue doang tiang tulak malik. Tulak malik jamaah niki, yang kembe, yang ngelapor. Wahai Tuan Syekh, inggih. Jelo kedue mangkin sampun gaweq sembahyang duha 8 rakaat, 8 rakaat. Tenjo jamaah pengajian saq menu kelueq tiang niki murid-murid Imam Abu Hanifah betenjo. Mbe langan pulih amalan saq maraq niki? Mbe taoq kitab, basen jamaah saq lain. Ndeq perlu kadu kitab niki, ya basen. Dengan napi-napi saq telang leq due sembahyang, yang kedait leq dalem sembahyang, basen. Demen sembahyang duha jelo kedue, emas saq menu tan lupaq. Mungkin jelo lupaq 10 gram niki, leq dalem sembahyang kedait. Jadi lamun araq kelupaan barang sembahyang, wah, lemaq medait. Lupaq kepuluk kepeng, pire 50 jute. Lupaq kepuluk kepeng, pire 12 jute. Lamun ndeq dait, sembahyang lo, engkah saq lupaq niki. Berembe care tadi saq dait, gaweq sembahyang. Insya Allah. Maraq napi murid Imam Abu Hanifah sabar. Insya Allah yang dait leq dalem sembahyang. Laguq barang saq teboyaq niki memang ye araq, memang ni ite. Jadi, saq ye araq. Berembe tak mauq kepeng 100 jute, diboyaq dalem sembahyang. Jadi, ini gawean care harus araq ikhtiar, endah. Di samping, wa may yattaqillah, sebaru samping bertakwa, samping pacu harus araq ikhtiar, berusaha, ye makne. Nggih. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, baruq wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Niscaya tiang pelungguh sami tatkala takwa siq pekancan tuntut rezeki niki, yaq tican jalan keluar. Takwa jalan boyaq, takwa siq pekancan, lalu napi begawean, lalu mencari nafkah dan sebagainya niki, perkara-perkara dunia niki, pacu sembahyang ndeq kemadian, gara-gara lalu jojok sawit. Gara-gara lalu merantau mbe jaq taoq ndeq kemadian sembahyang, insya Allah setiap pegawean, setiap urusan yaq tican jalan keluar siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin laun lupaq, penunasan doang lueq, doe doang begelanyang. Laguq entan menyembah kurang. Iyyaka na'budu. Telang iyyaka na'budu, enggaq enggaq kemadian iyyaka nasta'in. Hanya kepadamulah kami memohon pertolongan. Pelungguh dekaji doang lekeq ngendeng bantuan. Pelungguh dekaji doang lekeq bedoe, ya Allah. Laguq lupaq. Ndeq megaweq iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ndeq puang, ndeq puang gaweq sareng hanya kepadamulah kami menyembah, hanya kepadamulah kami taat, hanya kepadamulah kami akan beribadah. Hai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan di bulan Ramadan semangkin niki pelungguh sami tiang sesuai dengan napi aran niki tujuan lemaq leq seluaran bulan Ramadan niki, begitu bedait kancing Syawal, minal aidin wal faizin wal maqbulin, dari tergolong jadi dengan-dengan saq merdeka. Merdeka leq nafsu, Tergolong jari dengan-dengan saq merdeka, merdeka daripada kemeleq dengan saq mutama diri. No bedoen dengan, no meleq tite. No pendoen dengan, no mut meleq si ite. Merdeka leq kemeleq saq maraq niki. Kemudian napi merdeka dari ketidakmampuan tiang pelungguh sami untuk menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap perilaku, setiap pegawaian, setiap gerak-gerik harus tamaan dalam, harus piaq jari ranah ibadah. Adeq saq merdeka maraq niki, minal aidin, faizin, dengan saq menang, dengan saq merdeka, wal maqbulin, adeq saq selapuq amaliah pegawaian di dalam bulan suci Ramadan niki maupun sebelum-sebelum bulan Ramadan niki, pelungguh sami tiang tergolong dari hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teterima amal. Berembe ciri-ciri dengan teterima amal? Oh, basen Syekh Muhammad bin Ismail Zain Al-Yamani, min alamati qabulit ta'ah at-ta'atu ba'daha. Cara-cara atau ciri-ciri, tanda-tanda amal tiang pelungguh sami niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah at-ta'atu ba'daha. Mut gawe ketaatan setelah teterima amal saq baruq. Ndeq bulan puase doang rajin. Ndeq bulan puase doang terpacu kene. Dua bulan puase, sogol leq bulan puase, beromboq ketaatan, beromboq kepacu. Mangkin tep ngaji bulan puase sekali seminggu, lemaq dua bulan puase, beromboq jari dua kali seminggu. Mangkin dua kali seminggu tep ngaji, lemaq dua bulan puase, beromboq telu kali seminggu. Nyandang. Nyandang. Telu kali seminggu. Lamun araq kesempatan saq lebih luang malik, setiap majelis taklim sampun kemadian. Adeq saq tergolong maraq basen Syekh Muhammad bin Ismail Zain saq baruq niki, min alamati qabulit ta'ah at-ta'atu ba'daha. Tanda-tanda atau ciri-ciri pelungguh sami tiang niki terima ketaatan adalah ketaatan, bertambahnya ketaatan setelah ketaatan saq baruq, saq wah liwat. Ketaatan saq wah liwat, beromboq ketaatan malik, bertambah ketaatan. Merase dia cukup isiq ketaatan saq sampun gawe lawiq. Bikin ndeq, faman kana ya'budu Ramadan, fa kana Ramadan qad dhahaba. Lueq dengan jari penyembah Ramadan, bulan puase, jaq tutuah pacu, ndeq naraq baun paleq ibadah. Ndeq naraq baun kejar, ndeq naraq baun paleq ibadah leq bulan Ramadan. Liwat bulan puase, milu liwat ibadah. Ramadan niki ni lalo, laguq faman kana ya'budullah. Sai-sai sembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya ndeq niat lain tan pacu leq bulan Ramadan kance leq luar bulan Ramadan. Yang pade wah kepacu leq bulan Ramadan, ie menjauh sugul jok luar bulan Ramadan. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang maraq doa saq baruq terhitung tergolong menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq taat, kemudian aidin, faizin, maqbulin. Minal aidin, faizin, wal maqbulin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waffaqana Allah wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah. Lantas sampun niki atur dewek tiang sampura maaf yang sebesar-besarnya, menawi araq sisip unikane tiang saq kurang berkenan leq perkawinan atau bahasa saq kurang tepat, tiang kena sampura maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah was sa'adah wal maghfirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, saya minta bubar, saya ngiring berdoa. Yang pertama, bacaan Ratibul Haddad. Semoga sinone awal itu mudah-mudahan sampean pahala ni dah. Untuk selapuq keluarga, kadang jari selapuq saq sampun ninggal dunia maupun saq masih hidup, kemudian terkhusus untuk saya pun juga saq sampun beramal leq majelis tiang pelungguh sami niki diterima. amalnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sampaikan pahala bacaan Ratibul Haddad di awal oneq niki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala yang kamilah, pahala saq sempurna maraq pahala pelungguh sami tiang saq membaca. Kemudian pelungguh sami tiang beserta keluarga saq masih irup mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan panjang umur serta keberkahan, tepemurah urusan dunia, urusan akhirat. Mudah-mudahan kelancaran jalan rezeki di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan wafat eraq mati dalam keadaan husnul khatimah. على هذه النية ولكل نية صالحة لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الحامدين، حمد الذاكرين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعلنا وذرياتنا بالصلاة عليه من الفائزين الواردين. واجعلنا وأولادنا وذرياتنا بالصلاة عليه من عبادك الصالحين العالمين العاملين المخلصين. واجعلنا وإياهم من ورثة أنبيائك والمرسلين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم نور قلوبنا بنور دينك، وطهر أعضاءنا بنور عفوك، ويسر أمورنا بنور توفيقك، فاستجب دعاءنا بنور رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، أكرمنا بأنواع الخيرات، وارحمنا وارحم جميع المسلمين من أمة سيدنا محمد أجمعين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي إيران وفي كل مكان. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهوديين المحتلين الغاصبين الكاذبين. اللهم اخذل أمريكا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم زلزلهم يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم. اللهم افتح علينا وافتح عليهم فتحا كبيرا وفتحا مبينا يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان، سلم رمضان لنا، وتسلمه منا، وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فيه، اللهم ارزقنا فيه المغفرة والرحمة، واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم لا تخرجنا منه إلا وقد غفرت ذنوبنا واستجاب دعواتنا يا أكرم الأكرمين. اللهم يا ستار العيوب ويا راحم المحبوب ويا غافر الذنوب، اغفر لنا واسترنا وارحمنا فإنك أنت الغفور الرحيم. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل.